Ni vosa tale mada ena rara oqo ena bogi nikua. Ni laveti, mo ni rokovi, mo ni dokai. Masu vei kemuni. Kerea mo ni vosa tiko mai ena yaca i Jisu neimami Turaga, sa neimami iVakabula. Emeni. Taura tale nomu idabedabe ena yakavi nikua. Eda kacivi ena gauna oqo meda sa vakabula na noda vanua. Na vakabulai ni dua na vanua e koto ena liga ni Kalou. Ia eda sa kena digitaki o keda na gauna oqo meda cakacakataka na veivakabulai ni Kalou ya. Matanitu sa cakava tiko na nona cakacaka. Solia kina na kena ilavo na kena levu. Na vanua era sa tukuna tiko. Keda eda sa kacivi edaidai ena itutu cava ga na lotu, meda sa veitauriliga me bula na noda vanua. Sa rogoca tiko na vosa na vica na siga oqo. Eda sa kila sa na dua na tabatamata malumalumu gogo era sa vakarau muri keda mai oqo. Keda sa sega ni tu cake o keda oqo. Keda sa sega ni yavala o keda meda qarava na itavi levu oqo. Vakacava meda sa duavata tale mada ena January 18, 38? Nodra vosa na turaga bale na Roko Tui Dreketi. Come to my land. It's good to me that you should come. Na vosa era tokaruataka tale na macawa oqo na marama bale Roko Tui Dreketi. Kauta mai na veivakalotutaki me lako mai ke. Raratabu me mai caka sara ga kina. Vakasausau mada ya. Sega li, na kena tokaruataki ga na gauna talei oya. Ke vunitaki tu ena matada sa rairai. Rairai vinaka, rairai sia. Tukuna vei koya tu yasamu, igaiga re. Igaiga re, igaiga re. Rairai vinaka, totoka na ka e cakava na Kalou vei keda na yakavi nikua, na wekaqu. Ni lako mai, ni lako tale mada mai na noqu vanua. Vakavoudua, vakavoudua. Na kena kacivi me lako yani na veivakalotutaki, me kaciva na vanua. Vakavoudua. Tu lako ga i Bau. Nodra kaci sara na Vunivalu. Ni sagai tiko me buli na Vunivalu. E Bau. Sagai me buli tiko. 14 na yabaki. Sega tu ni buli rawa. Ni gauna e oti kina na veivakalotutaki ya, sa tevu basika sara ga mai na rarama levu. Koya ga na lotu ka kauta yani na rarama i Bau. Ni lesu tale na basika sara ga. Koya lako mai kina na vosa oqo, the longest walk. Nona biubiu mai ena vata ni Tawake me lako i Ulivuaka na turaga bale na Tui Kaba. Mai kea ga na vanua voleka ya e volai kina, era tukuna the longest walk. Taubale balavu duadua au rawa ni cakava. Baleta me sa veisau, sa veisau, me sa biuta na nona Kalou, biuta na bure Kalou, me sa biuta na veivaluvaluti, me sa biuta na watidra, me ra sa biuta kece, me sa lai papitaisotaki, me sa na. Wekaqu. Au vakavinavinaka ni sega tale ni qai vunitaki e matamudou na Turaga na dina levu au tukuna tiko qo. Na qele e tu qo, na qele. Sa dua na vanua totoka niu lakova mai. Sa lakova na veivanua eso kei na veiqele e soli. Sa totoka dina na vanua qo. Na nodra solisoli na turaga bale sa rui totoka. Duatani sara na kena irairai. Totoka na itikotiko ni lotu. Na vanua e toka kina ya. Duatani, duatani. Tukuna vei koya, Burebasaga e duatani. Ya na irairai ni yalodra, ya na irairai ni yalodra. Ena gauna ya mera solia tu na vanua talai totoka me tiko kina na lotu. Qai dua tale kena valenilotu levu sa tara tu qori. Totoka na kena irairai. Vakasausau mada vua na Kalou. Ena rai e tu vei ira na qase ena gauna taumada. Na taroga au via taroga. E sa qaravi tiko keri na Kalou? O ni sa lakova tiko, ni sa vakasinaita tiko? Se sa gauna ni lotu sa lala tu? Na taro levu au taroga ya ena bogi nikua. Kemudou na turaga ni mataqali, dou cuva tiko ena mata ni Kalou, dou qaravi koya tiko na Kalou ena gauna e kacivi kemudou kina. Ya na bolebole levu nikua. Kila tiko na wekaqu, Same 33:12. Sa kalougata na matanitu sa nona Kalou ko Jiova, kei na mataqali sa digitaka ko koya me nona ivotavota. Sega ni kalougata e dua na vanua ena vuku ni nona ilavo kei na veivakatorocaketaki kei na tiko vinaka. E sega, e kalougata na vanua e nona Kalou ko Jiova. Vakasausau mada e kea. Ena kalougata o Burebasaga ni nona Kalou ko Jiova. Ke sa noda Kalou o Jiova, tekiduru, cuva kece mai cake ki ra, cuva kece, rokova ka doka, meda vakatakila ni noda Kalou ko Jiova. Noda Kalou ko Jiova. Kalougata na vanua, na matanitu, mataqali, na vanua, na vuvale, e nona Kalou ko Jiova. Kei na mataqali sa digitaka ko koya me nona ivotavota. Au vakabauta o yau, ena January 18, 38, a digitaka kina na Kalou, era digitaka kina na vanua vakaturaga oqo. Sa nodra Kalou ko Jiova. Kena ivakadinadina, na qele sa tu oqo, ya sa kena ivakadinadina totoka ena mai vu ni yalodra, mera solia na nodra ka talei, na qele me iyau ni lotu. Sa dua na isolisoli levu sa itukuni ni tadola ni yalodra kei na nodra sa vinakata mera kaya, "You come to my land." Ni lako mai. Sa rui vinaka vei au. Oh, sa rui totoka na vosa. It's good to me. Sa vinaka vei au, sa vinaka vei au. Kemudou na turaga ni vanua oqo, vakacava? Sa tiko e lomamudou na vosa oqo, e vinaka vei au, e vinaka vei au Jiova, mo ni sa Kalou ni vanua oqo. Kena ibalebale, e sa na laurai nomudou qarava, nomudou cuva, nomudou rokova, nomudou doka na Kalou levu oqo. Mo dou vakatakila kina na vosa ka tau, e vinaka vei au mo ni lako mai ki na noqu vanua. Emeni. Au wilika vakalailai e dua na kere ivola itukutuku ni dua na ka na nodra mai maroroya na tamata ni Kalou. Na turaga bale era maroroya, e dua na kena, vei Thomas Jagger. Koya lako mai kina ika 12 ni Julai 1839, koya lako mai kina. Qai vola toka o koya na nona raica toka na turaga bale ni vanua oqo, na nona maroroya, nona vakamareqeta na tamata ni Kalou kei na nona lotu, nona mai raica o koya na irairai oya. Vakasausau tale mada kea. Ia na taro au taroga, e vakacava na kena irairai oqo? Kemuni saka na marama bale Roko Tui Dreketi, kemuni na turaga na Vunivalu, kemudou na turaga ni mataqali, vakacava na gauna oqo? Vakacava tiko na nodatou bula kei na nodatou veiwekani kei na Kalou kei na nona lotu? E datou maroroya tiko na vanua oqo, ena bula ga vua na Kalou, ena bula ga vua na Kalou. O Josua, gauna sa yaco kina ki na vanua yalataki, kila na cava? Sega ni tataunaki vua, Jo, sa na liutaki ira na Isireli. Veivakatorocaketaki, vuli, qo na ka mo cakava. Sega. E tukuni vei Josua, Josua, ke o vinakata mo kalougata, mo tamata yaco ena nomu veiliutaki qo, ena Josua 1:9, o iko rogoca sara na vola ni vunau oqo me kakua ni yali mai na gusumu. Kua ni yali mai na gusumu. Vakadewataka, wilika, veisiga, vosa ni Kalou, cakava tiko Jo, ke o vinakata me vinaka nomu veiliutaki. Qo, vosa ni Kalou me tu e gusumu ena veisiga. Rogoca, vakanananu kina siga kei na bogi. You meditate on it day and night. Vakabauta, vakanananu, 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 vakanananu kina. Jo, vakanananu kina. Kena ikatolu, vakabauta na ka kece ga sa volai kina. Your heart. Vakabauta, muria na ka sa volai kina. Kila na cava? O na qai tamata kalougata ka tamata yaco. Sega ni tukuni kina veivakatorocaketaki. Sega ni tukuni kina e dua na ka. O iko Jo, kevaka o vinakata me sa vinaka nomu veiliutaki, qo ga, vosa ga ni Kalou, maroroya vei iko, ena qai kalougata nomu veiqaravi. So vei kemudou na turaga ni mataqali sa gunu tiko, sa mateni tiko, stop it. In the name of Jesus. So vei kemuni na qase tiko qo sa mateni tiko, stop it. It's a sin. Valavala ca o cakava tiko qori. Mo na qai kila vakacava me lako mai na blessing i ke when you commit sin? Parents, cuva mada vua na Kalou, cuva mada vua na Kalou. Na wekaqu, tukuna tiko vei keda na Vosa Vakaibalebale, ni sa sega na bose vuku, ena ca na tamata. Ia sa na yaco na tiko vinaka ni sa vuqa na daubose. Na bose. Ia na kena vakavakadewa vou e vaka toka qo. Ia na bale e dua na vanua ni sa sega na veivakasalataki, ena yaco ga na tiko vinaka ni sa vuqa na daunivakasala. Kena ibalebale, sa ka bibi tiko na noda tiko vakaveiwekani ena noda vanua. Kena maroroi tiko vei keda na uluveilewataki, turaga ni mataqali, kemuni na tama, kemuni na tina, na dauveivakasalataki, na noda tovolea meda maroroya na veimatabose eso, noda vuvale, meda maroroya na veitokatoka, na veimataqali, loma ni yavusa, bose vanua, bose ni yasana, bose ni tikina, da maroroya. E qai volai tiko i ke na ka au kauwaitaka tiko oqo, ira na dauveivakasalataki. E cava, era ceguvi tu ena kaukauwa ni Yalo Tabu? Se era lako sara tu ga ena ka era kila? O ira na lewe ni bose, e bose tiko vakavinaka na itosotoso e lako tiko oqo. Na wekaqu, keda eda kacivi ena gauna oqo meda sa iyaya ni veivakabulai ni Kalou ena noda vanua. Meda sa iyaya ni veivakalougatataki ena qele. Me sautu na qele, me vuavuai, me katoa na iqoliqoli. Eda sa kacivi o keda ena gauna oqo meda ia na cakacaka oya. Ia na Kalou e tu e ligana na ka kece ya. Vakasausau mada kea. Au via vunau nikua ena iKarua ni Veigauna wase 7, 13, 14. Na tui o Solomoni, na tui, na tui. Vakamataivalu. Matanitu levu. Dua tiko i ke e cecere cake vei Solomoni. Vuku! Vuku! Kila na cava e tukuna o koya? Qai vosa vua na Kalou. Koya qai lai vakacabo isoro. Tara na valenilotu, tara na valenilotu o koya. Matai ni valenilotu e tara i vuravura oqo me nona Kalou, e tara o Solomoni. Io, nona ta tukuna vua, i Solomoni, o iko mo na qai tara vale. Sega ni vakadonuya na Kalou vei au. Baleta au dau vala. Na ligaqu e lomaoci na dra. Sa tukuna na Kalou, au na sega ni tara. Au vakarautaka ga, o iko qai tara. Na luvequ, tara. Qai tara o koya na matai ni valenilotu. Dou sa mai vakavalenilotu oqo, noda vakamuria ga ya. Tara o koya ena vakasama oqo, Tevita e raica, sa sega ni rauta, sa sega ni ganita nona Kalou me tiko ga ena vale laca. Sa vinakati me dua na vale tudei. Au sa vakabauta ni vanua vakaturaga oqo, na itiotio vakaturaga, era nanuma vata tale ga vua. Isa, sa dua me dua na vale tudei, vale totoka, vale talei, vale saulevu, me tara me nona na Kalou. Sa tu qori ena kemudou maliwa. Dou raica ni dodonu meda lai qaravi koya i kea. Emeni. Lotu Wesele mada ga me lako i kea, Lotu Wesele. Kena vo qai dui lako nona lotu. Ia meda qarava na Kalou, na ka au via vakabibitaka. Na veigauna, na iKarua ni Veigauna wase 7, tikina 13, 14. Gauna sa masumasu tiko kina o Solomoni, sa masulaka, cabora na nona isoro me baleta na vale oqo. Sa qai vosa na Kalou. Solomoni, au sa na dau tiko i ke o yau, vale oqo. Daligaqu e qara tu kina na masu, mataqu tale ga na rai tu kina. Au vakabauta tiko, au na dina, sa dina tiko ga oqo. Baleta noqu Kalou au vunautaka tiko oqo, sega ni sa veisau o koya. O Jiova ga na Kalou nei Tevita, nei Solomoni, sa Kalou tale tiko ga ni vanua o Burebasaga ena yakavi edaidai. Emeni mada kea. Tou sa tara e dua na nona vale levu, sa tu qori. Tiko qori. Qai vaqo na Kalou. Solomoni, kila, keu na mani tala yani, meu sa na tala yani. Meu sogota sogoti lomalagi me kua ni taunautaka. Keu sa mani vakarota na vodre me kania na vanua. Keu tala yani na mate levu ena kedra maliwa noqu tamata. Ni rogoca oqo. Tolu na ka lelevu oqo. Dua, season. Climate, ko sa lako tiko qo. Ko eda veivosakitaki tiko qo, COP 70, climate change, climate change, climate change. Sa rogo levu na news na veisiga qo, climate change. Keu sa na tarova na uca me kakua ni tau yani. Keu sa tomana mada ga ena kaya na Kalou, o cei tale i vuravura qori e rawa ni dolava? Emeni mada kea. Sa sega ni rawa, keu sa tarova na uca qo. O cei tale tiko i vuravura qori e rawa ni dolava? Okay. Sa na tarova na uca, kua ni tau. Keu tala yani na vodre, vakarota na vodre me kania na vanua. Kania kece na drau ni kau, kania kece na ka drokadroka, mate na tamata. Sa na sega ni dua na ka e kania. Ke sa kana na vodre, mate na tamata. Keu sa tala yani na, vakarota na vodre me kania na vanua. E cei? O cei tale e rawa ni tarova na vodre? O ratou na biosecurity, sega ni rawa. Sega ni rawa. Na kajivuka mada ga lako tiko qo, sa sega ga. Keitou tiko mai Namoli, sa qai levu cake ga. Sa saga na kena wai ni mate na ka kece, sa qai levu ga. Sega ni rawa, sega ni rawa. Tukuna o koya, keu sa na tara yani na vodre. Vakarota na vodre me lako yani, o cei na tarova? Kena ikatolu, kena ikatolu qo. Keu tala yani na mate levu. Mate levu me tauva na, o cei rawa ni veivakabulai? O cei rawa ni vakabulai? Qai vaqo na Kalou. Kena iwali qo. Au via kauta mai e Burebasaga ena yakavi nikua. Qo na iwali ena bula kina na nodatou vanua. Dou rogoca vakavinaka na Turaga. Dou rogoca vakavinaka na turaga. Ni rogoca vakavinaka na ivavakoso lotu. Ni rogoca vakavinaka. Kila na cava e tukuna o koya? Me ra vakamalumalumu wale ga o ira noqu tamata. Keu tarova tu na uca qori au na dolava mai. Na vodre qori au na tarova. Na mate ca au na kauta laivi me bula na lewe ni vanua. Kevaka wale ga o ni vakamalumalumu na tamata. Emeni. Emeni. Awa, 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 awa. O iko kila tiko ni o tamata. O iko kila tiko ni o tamata. Tarogi iko, o iko kila tiko ni o tamata o iko. Baleta e so na ka sa tiko qo sa mai biligi keda tani me da sa sini tamata. Kila tale mada ni o tamata, emeni? Ke o tamata, rogoca na ka e tukuna na Kalou. Ke o vinakata me bula nomu vanua, Solomoni, tukuna vei ira na nomu tamata me ra vakamalumalumu vei au. Emeni mada kea. Ke o cata, qai nomu tiko yani ya. Ni ko tamata, o iko dodonu mo tekiduru, vakamalumalumu ena mata ni Kalou, tamata kece ga. Se o cei, se o cei. Ke tiko vei iko na icegu ni bula, qori ena kau tani. O iko dodonu mo vakamalumalumu vua na Kalou. Emeni. Humble yourself. Na vakamalumalumu e tu kina na vakarokoroko. E tu kina na veidokai. Eda doka na Kalou. O Ilai na bete, e tukuna vua na Kalou qo. Rogoca na ka e tukuna na Kalou. Ena imatai ni Samuela wase 2 tikina e 30. Niu na vakarokorokotaki ira era vakarokorokotaki au. Ia ko ira sa beci au, era na beci tale ga. Na veidokai, e kena iukuuku, e koto vata kei na vakamalumalumu qo, e koto kina na tovo qo, na veidokai. Ni tamata e vakamalumalumutaki koya, ena doka, ena doka na Kalou, ena doka na Kalou. Ke sa kaci na Kalou, ena doka. Me vaka ga noda doka tu na bose vakoro, sa kaci ga o turaga ni koro, da lako, baleta ni da lewe ni koro. Ia ni da lewe ni lotu, ke sa kaci na Kalou, da doka na veikacivi ya. Emeni. Au taro tiko, sa dokai tiko e loma ni koro oqo na kaci ni Kalou? E dokai tiko se beci tiko ena gauna oqo? Tukuni vei Ilai na bete oqo. O iko na bete, au vakarokorokotaki ira ga era vakarokorokotaki au. Ni ko beci au, au na beci iko. Ya na tamata ni Kalou, o Ilai na bete. Sa sini vosa vakadodonu vei rau na luvena ena ka rau sa cakava. Sa tukuni vua, o iko sa sini vakarokorokotaki au. De sa tiko i ke eso sa sini vakamalumalumu vua na Kalou. Ena nona sa lavelaveti ira na itutu kei na ka e rawati. Ena gauna oqo sa cecere kina o keda. Eda sa sini tekiduru, eda sa sega ni masu vua na Kalou. Rogoca sara na wekaqu ena yakavi nikua, sa vakarota tale o lomalagi na vanua oqo me vakamalumalumu tale mada vua na Kalou. Emeni. Emeni. O, totoka ya. Meda vakamalumalumu, meda doka na Kalou. Ni sa dua e vakamalumalumu, o koya na dua na dau talairawarawa, ena dau vakarorogo ki na lewa, vanua, lotu, matanitu, vakauasivi, vakarorogo, talairawarawa ki vua na Kalou. Emeni. Ni dua sa vakamalumalumutaki koya. Tamata vakamalumalumu, tamata vakamalumalumu. Humble. Koya oqo, o koya na tu vua na talairawarawa, ena dau vakarorogo ki na lewa. Sa tau ga mai na lewa mai cake vei iratou na itutu vakaturaga. Turaga ni mataqali kece, turaga ni tokatoka, cuva, rokova, doka na lewa ya. Baleta na cava? Sa tu e lomada na vakarorogo kei na talairawarawa. Baleta eda tamata vakamalumalumutaki keda ena mata ni Kalou, eda na vakamalumalumu tale ga ena mata ni noda Turaga. Emeni. Io. E tukuna vei keda na iVola Tabu ena imatai ni Samuela 15, 22, 23. A sa kaya ko Samuela, sa vinakata li na ko Jiova na isoro kama, me vaka sa vinakata ko koya na talairawarawa kei na vakarorogo? Raica. E vinakata tiko o koya nomuni isoro, se vinakata o koya na talairawarawa kei na vakarorogo? Sa vosa tiko oqo vua e dua na tui. Kemudou na turaga ni mataqali. Keda na turaga ni tokatoka, ni qarauna sara vakavinaka. Sa vosa tiko oqo o Samuela na parofita vua na tui me kaya, e vinakata li o Jiova na isoro oqori? Me vaka e vinakata o koya na vakarorogo kei na talairawarawa ena vosa i Jiova. Raica, sa vinakata na talairawarawa. Sa vinaka na talairawarawa ka ca na isoro. Sa vinaka na vakarorogo ka ca na uro sipi tagane. E vinaka cake na talairawarawa kei na vakarorogo, e ca na isoro kei na uro sipi tagane. Na tamata vakamalumalumutaki koya e dua e talairawarawa ka dau vakarorogo. Taumada vua na Kalou, vua na nodra veiliutaki ena loma ni vanua vakaturaga. Eda na vakatakila ena basika mai noda vakamalumalumutaki keda ena lewa sa tu mai. Sa sega ga oya, kila na cava? Sa na basika mai na noda dokadokai keda, noda vakadonui keda. Ena sega ni dua rawa, dua vata rawa na yaloda ena dua na gauna, baleta ni da sa dui kaukauti keda, eda sa dokadokai keda. Rogoca na ka e tukuna na Kalou ena Jeremaia 9:22, 23. Sa kaya ko Jiova, me kakua ni dokai koya na vuku ena nona vuku, kei koya tale ga na kaukauwa ena nona kaukauwa, kei koya na vutuniyau ena nona iyau. Ia kevaka e dua e dokai koya, me dokai koya ga ni sa yalomatua, me kilai au, ni sa i au ko Jiova, sa dau ia na yalololoma ka lewa kei na cakacaka dodonu. Sa i koya oqo na ka kau sa vinakata, sa kaya ko Jiova. Sa sega na vakamalumalumu, eda na tamata dokadoka. Au sa vakayagataka tiko ga na tamata. Baleta na iVolatabu e sega ni tukuna e dua na tabu saka yani. Volatabu e sega tale ni dau kerea na vosa ni Kalou na kere veivosoti. E sega, e sega ni tiko i kea. It's not in the Bible. Sega ni mai Fijianize our Christian. Don't Fijianize your Christianity. Kua, kua. Vosa ni Kalou. Na tamata. Na tamata me kilai koya. Me vakamalumalumu o koya ena mata ni Kalou. Ni sa sega ni vakamalumalumu, o sa na dokadoka mai o iko na tamata qo. O iko na tamata o sa na dokadoka. Baleta ni o sega ni kila ni o tamata. Sa na levu na ka e buli iko, sa na mai dokadoka tiko ena ilakolako oqo. Sega ni kila ni au sa tukuna oti na bogi, nomu dokadoka toka oqori, dua ga na siga ena ibili ni koro. Se cava? Se cava? Ia mai kea, sa qai kilai ga i kea o koya e tamata malumalumu, e vakarorogo, e vakararavi vua na Kalou. Mai kea sa na qai vinaka kina na nona tucake tale mai na mate. Emeni. Nanuma tiko noda icavacava ya. Ke mani vakacava na nomu dokadoka, tukuna na Kalou, tukuna na daunisame, kua ni o dokadoka, kua ni o vakararavi vua. E dua e lako tiko mai na ucuna na icegu ni bula, kua ni o vakararavi kina. Na wekaqu, rogoca na ka e tukuna na Jeremaia, ni ra sa dokadoka mai, ra sa veisebaki, ra sa levu na ka era sa lai raica o ira na Isireli, na ka sa buli ira cake. Qai tukuna o koya, ni kakua ni dokadokataki. O iko na vuku, kua ni o dokadoka ena nomu vuku. O iko tale ga na kaukauwa, kua ni o dokadoka ena nomu kaukauwa. O iko na tamata vutuniyau, kua ni o dokadoka ena nomu iyau. Ke via dokadoka, ke via dua na ka o doka, mo doka ga, dua, ni ko sa yalomatua, mo kilai au. Na tamata me sakitaka e dua na ka e vuravura oqo, me sakitaka ga ni sa yalomatua me kilai Jiova. Ke sa sega ni kilai Jiova e dua na tamata, se cava na nomu itutu, cava na nomu kilai, e sega na betena na nomu tiko i ke, baleta o tamata yalowai, sega ni o tamata yalomatua. Baleta na tamata yalomatua ena kilai Jiova o koya. Ia ni sa kilai Jiova, e kila o koya, oqo e Kalou e dodonu me qaravi, e dodonu me rokovi, e dodonu meu cuva vua, e dodonu meu masu vua. Na gauna o kilai iko kina ni ko tamata, iko na cuva rokova na Kalou. Ia nikua, sa sega ni o vakamalumalumu, baleta ni o sa dokadoka. Laveta na noda bula ena ka e sa tu vei keda. Ka ni cava, ni na cava na bula oqo, e cava na kena betena vei iko? Cava na kena yaga vei iko? Ena Marika 8:36, cava na kena betena vua na tamata me rawati vuravura kece, qai vakayalia na yalona? Cava ena solia na tamata mai sau ni yalona? Sega ni tu ni vakaibalebale na bula i ke, ke sa sega ni qaravi na Kalou. Emeni mada kea. Vakasuka lesu mai, vakasuka lesu mai. Na vosa ka tukuna, come to my land, because it is good to me. Come, come, come. Meda sureti Jisu tale nikua. Lako mai. Ni lako mai Turaga Jisu. Emeni. Okay, kena ikarua ga, kena ikarua. Vakamalumalumu, qai vaqo na ka e tukuna na Kalou. Raica, dou sa vakamalumalumu, dou masu. Dou masu. Dou masu. Vakacava tiko na masu? Vakacava tiko ni sa kacivi na masumasu e valenilotu qo? Vei kedatou na lotu Wesele. Kedatou na lotu Wesele, e cava? Tou vakatawana tiko ya. Tou masu tiko se sa sega? Na ka e tukuna tiko qo na Kalou, ena valenilotu, ena valenilotu sa tara oti. Mai, dou mai masu ke. Baleta au na daligaqu e qara tiko kina, rai tu kina mataqu. Ke. Ia na gauna oqo, eda sa vakanadakuya, eda sa vakalala, eda sa sega ni lakova. Ena qai bula vakacava na noda vanua mai na ka sa lako tiko mai oqo? Ni rogoca, ke sa via bula na vanua oqo, ni masu, tukuna na Kalou, ni vakamalumalumu, kena ikarua, ni masu, ni masu, ni masu. Ke sa rawa ni laveti tale ke na noda masu, noda masu, noda masu, vakavuvale, vakaveiwatini, vakaisoqosoqo lotu, vakavanua, meda sa masu mada vua na Kalou. Ya na kena iwali, da sa rogoca tiko vua na turaga ni ovisa. Sa gauna meda sa masu kina. Sa cakacaka na matanitu, sa cakacaka tiko na vanua. Keda na lotu, da sa cakava mada na masu, na masu, na masu, na masu. Ena gauna oqo, oti na masu, rogoca, qai tukuna o koya, ni gole mai vei au. Oqo e dua na vosa bibi oqo. Vakamalumalumu, masu, gole mai. Au kerei kemudou na turaga, me gole na yalomudou vua na Kalou. Gole na yalomudou, e kila vinaka tiko mai na Kalou. O koya e gole yani vua, kei koya e gole tani, e kila vakavinaka tiko ga na Kalou ya. Kila vakavinaka sara tiko ga. Ni o sa gole tani ga mai vua na Kalou, sa na sini kune, sini tokona na lotu, sini via qarava na lotu, e kauwai tu ga na bula baleti iko. Ni ko sa gole tani vua na Kalou, o na sini kauwaitaka na nona lotu ni tiko e nomudou vanua oqo. Toso tale e vunau. Ataata. Hot. Strong. Yes. Me kaukauwa, me katakata. Baleta na vosa ni Kalou tukuna o Jeremaia, e vaka na itukituki me vorolaka na vatu. Vorolaka na vatu. Yalo vatu. Sa sini via rogoca na kaci na tamata. Sa sini via kila tale e dua. Sa bula ga na nona bula vakataki koya. Me vaka na ka e vola na karua ni Timoci wase 3 ni tikina e 1 ina 5. Na mataqali tamata ni lotu ena gauna e muri oqo. Dua, lovers of self. Era sa nanumi ira ga. Sa sini via kauwaitaka tale e dua. Nona bula, nona vuvale, nona ilavo. Sa rauti koya ga. Veitalia na vanua, veitalia na veiwekani, veitalia na lotu. Sa rauti au ga. Kena karua, lovers of money. Tamata sa lomana ga na ilavo. Ena gauna oqo. Ena gauna oqo, sa lomana ga na nona ilavo. Sini via solia tale. Kena katolu, qai tukuna tale ga, sa sivia na lotu vakarairai. Lotu vakarairai ni tamata. E cava? Era sa lomana na vuravura. E lomana na kena lasa. Sa vakalailai na Kalou. People lovers of self, lovers of money, love pleasure more than God. O cei vei kemuni qo ni caka tiko na meke i ke, e cata toka na lomamu mai ra qori? O cei? Vei au, au cakava qo na ka e biuta vei au na Yalo Tabu qo. Me caka na action qori. Baleta au raica na Vakatakila 14, era qiriqiri tu mai lomalagi, ka ra qai meke tiko mai lomalagi. Ke sa o koya, a cava e mai vakatabui kina na kai Viti vuravura? Wesele? Katolika? Qori nomu lotu e vakatabuya. Ia noqu iVola Tabu e vakatara. Au via tukuna tiko qo na vakasama qo. Noda qarava na Kalou, noda masu, na rara tabu. E vinaka meda qai mai meke tu i ke na tara lala. Sega, kevaka e dua e cata toka mai vei kemudou qori na mataqali turaga ni mataqali, so na qase ni lotu qo. Sega, kua, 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 qori e cala. E cala mai vei? E cala ga ni o sini kila nomu iVola Tabu. Basuka laivi na vanua e toka kina na meke, baleta e sini donu vei iko. Basuka laivi mai nomu iVola Tabu. Na meke ba me levu tu na iVola Tabu. Basuka laivi. Baleta ni o sini vakadonui iko ni volai tu i ke. A? Wawa, me matata na ka qo. E qai marau tu na yalomu ni o raica tiko na taura tale. Au sa taroga sara ga qo na yalomu. E donu tiko na mata ni Kalou ni o taleitaka na taura tale kei na marau e lako tiko na gauna qo vei keda na kai Viti? We people, Fijian, we love pleasure more than God right now. Gauna e vinakati kina na soqo, sinai. Gauna e vinakati kina na veivakalotutaki, lala. Dina sega? Dina, mataqali vakarau ni lotu qo. Ni rogoca, ni rogoca. Sega ni rawa ni o kauta mai. We cannot compromise the word of God and worldly things. No. Sega ni rawa ni o kauta vata mai. Au via taroga tiko ya. De so na yalo e tiko qori e vakalewa toka mai na action chorus qo. Vakalelewa toka mai qori. O, sega, qo sini macala, lotu cava? A lotu Wesele sara ga e caka tiko qo. Lotu Wesele sara ga. Ia ka qo au raica, Vakatakila 14, lai wilika. Qiri api, era meke toka ena mata ni Kalou mai lomalagi. Keitou qo se tiko ga qo e Burebasaga, e loma ni koro ga e Burebasaga qo. O ratou ya e mata ni Kalou sara ga mai cake, eratou meke. Aleluya! Da vakalailai ga da kaya, Tevita, Tevita, Tevita. Tevita qo, Tevita qo, Tevita qo. Ia ni gauna ga ni meke, biu sara o Tevita. O Tevita sara ga e dau meke vua na Kalou. Koya ga na Kalou i Tevita ya, koya tale ga tou qarava tiko ga qo kedatou. Sega ni dua na kena veisau. Ke sa meke o Tevita, cava au sini meke kina o yau? Niu marautaka na nona veivakabulai kei na veisereki ni Kalou. E dodonu, e dodonu. Na ka qo ena yakavi nikua, ni qai qarauna, ni qai qarauna, au via kaya tiko qo. People love pleasure more than God. Eda marautaka ni caka tiko na taura tale, na sigidrigi kei na veika tale. Ia ni caka na action chorus, e cata toka na lomada. Veiba na lomada. Ke dua iko, vakadodonutaki iko mai ena iVola Tabu. Vakadodonutaki iko mai ena iVola Tabu. If the Bible says so, you do it. Kevaka e tu na nomu lotu, qai taroga, o cei cecere cake? O cei cecere cake vei rau? Your church or the Bible? The word of God. Ia au via tukuna tiko ga ya, meda qarauna na yaloda kei na lomada. De sa gole tani, gole tani, gole tani, sa sini gole vua na Kalou. Vakadodonutaka ena yakavi nikua, baleta na yalomu gole tani qori ena tarogi vua na Kalou ena siga ni mataka. Ke sa kacivi nomu bula nikua, kemuni na sa segasega tiko ni lotu. Ke so na turaga ni mataqali sa segasega tiko ni lotu, ko sa nanuma mo lai lotu cake vale ni lotu qo. Sini vale ni lotu ni mate qo. Vakadodonu sara ga yani qo. Sa vuce sa tiko i ke, me qai keimami cola tiko mai, mo qai mai lotu i keri, vakalotutaki i keri. Vakaoti ni memi gauna, dodonu me keimami lai siwa, lai tei tavioka. Me qai cola tiko tu mai vale ni lotu, e dua na segasega ni dau lotu. Cava da sa cakava tiko? Sa tukuna oti na bogi, ka talei ena mata i Jiova, nona mate na tamata yalosavasava. Sini turaga ni mataqali, sini turaga ni tokatoka, sini liuliu ni yavusa, sega. E talei ena mata i Jiova na tamata e qaravi koya, vakamalumalumutaki koya, masu tiko vua ena veigauna, gole tiko na yalona vua na Kalou, ia ena talei ena mata i Jiova. Au veitabacakacaka au lako kina, au sa dau tukuna oya. Noqu sa vakaitalatala, kua ni nanuma iko na segasega ni lotu qori mo na mai lotutaki ke. O lotutaki sara ena bolabola. Mo lotutaki vale ni lotu, baleta na vale ni lotu levu ga e tiko mai lomalagi. Vale ni lotu levu e tiko mai lomalagi. Ke o sa vucevuce sara na lotu i ke, o lomalagi e yawa sara ga vei iko. Sini kilai mai kea o turaga ni mataqali, se o turaga ni tokatoka, se o talatala. E kilai ga mai kea na tamata e qarava na Kalou, e vakamalumalumu, e rokova, e masu, e gole tiko na yalona vua na Kalou, e kilai mai cake. Emeni. Italia ga au qai ceavi na bogi nikua. This is how I preach. I have to teach the gospel, preach the gospel, the ABC of the gospel, the good news to save soul, save lost soul. I'm hot when I'm preach. Hot. Sega tale ni vosa vakamalua. Sa rui kaukauwa na tevoro, na laione sa tagi qo. Meu qai miau toka yani me vaka e dua na pusi. Purr like a cat. No, I have to roar like a lion. Me kila na tamata. Na tamata, na tamata, me kilai koya ni tamata. Eda ka buli, meda masu, me gole na yaloda vua na Kalou. Iko kila tiko na yalomu iko. Sa gole tiko vua na Kalou, se gole tiko vuravura, se gole tiko na ilavo, se gole tiko na marau. Gole na yalomu vua na Kalou. Vakamalumalumu, masu, gole vua na Kalou. Rogoca na kena ikatolu, rogoca na kena ikatolu. Lesu mai na nodra ivalavala ca. Lako tani mai na ivalavala ca o cakava tiko qori. Ke dau gunu yaqona ga qo vakalailai, o lai wash down tiko, cegu. Cegu. Na wash down o cakava tiko qori, it's a sin, it's a sin, it's a sin. Stop it. Cegu. Sa matau tiko vei keda na qase ni lotu, levu sara ga na lotu na gauna qo. Gunu, lai vica toka na bilo, wash down. Toka ga na memu tavaya. Cegu, na Kalou e raici iko tiko mai. Ke sega ni raici iko vakatawa, sega ni raici iko talatala, Kalou e raici iko tiko. Emeni. Na ka vuni qori ena qai lai cereki i lomalagi, baleta e volai kece tiko mai lomalagi na veika kece ga. Ena sega ni curu ki na matanitu vakalomalagi o ira kaya vei au, Turaga, Turaga, koya ga e cakava, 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 cakava. Maciu 7:21, na wekaqu, ena yakavi nikua. Rogoca, na wekaqu, lesu, lesu mai, lesu mai, lesu mai. Nomu ivalavala ca, o na tarogi, o na tarogi, o na tarogi ena nomu ivalavala ca. Lesu mai nomu valavala ca. Na wekaqu, ya na ka e tukuna na Kalou. Ke via bula na nodatou vanua, vakamalumalumu, masu, gole vua na yalomu, lako tani mai na nomu ivalavala ca. Okay. Qo nona na Kalou qo. Tukuna o koya, nona promise qo. Rogoca. Au na qai rogoca mai lomalagi. O, vakasausau mada kea. Au sa marautaka na Kalou qo. Ni bogi nikua qo, ena rogoci kedatou kina na Kalou mai lomalagi. Ena sega ni veisau nona vosa ni sa i koya koya tu ga. Siga ni noa, nikua kei na veisiga ni mataka. Noda Kalou qo. Koya ka vakacabe lotu mai ke. Ena January 18, 38, ena bogi nikua ena rogoca tale na nodatou masu. Ena bogi edaidai. Au na qai rogoca mai lomalagi. Kena ikarua, au na bokoca na ivalavala ca. Bogi nikua. Dou lako mai na turaga ni mataqali. Kauta mai, lako mai ena vuku ni vanua, vuku ni mataqali. O koya ena bokoca na ivalavala ca ena bogi nikua. Emeni. Qo na ka e sega ni rawata o vuravura, e sega ni rawata e dua na matanitu, sega ni rawata e dua na dauveiliutaki, na veidigidigi levu. Koya qaqa kina qo o Trump, nona yalayala kece, ena sega ni tukuna o Trump, au na bokoca na nomuni valavala ca. Never. Sega ni dua na tamata e rawata ya. Only Jesus can. Emeni, vakasausau i kea. Au ciqoma, au vakabauta na dina oqo, o koya na rogoci au, o koya na bokoca na noqu ivalavala ca. Koya na ivalavala ca kece au cakava ena sekodi sa oti. Lako mai vua na Kalou nikua, tukuna o koya, o yau, o yau ga, au sa bokoca nomu talaidredre ena vukuqu ga, au na sega ni nanuma tale. Aisea 43:25. Ni sa bokoca ena bogi nikua, e sega ni nanuma tale. O na qai nanuma o iko. Era na qai nanuma ko Jiova. Yadra wale ko ira na ivakatawa. Ia dou moce lutu sara tu ga. Qai laiva vua na Kalou me vakatawa na nomudou baravi oqo. Maruana ena rere ni curu mai loma oqo. Vosa so mada kea. Io. Sega ni vakatawa na koro o Jiova. Yadra wale, yadra wale. Dou biuta kece kei na sotia kei na ovisa i ke, tara dakai, maruana i loma ga oqo. Ia ni gauna ga eda sa masu kina vua na Kalou me vakatawa na itikotiko oqo, ni rogoca vakavinaka sara, eda na moce na vakacegu noda Kalou, qai vakatawa tu noda vanua. Baleta na cava? Sa yalataka o koya oqo, e rogoca o lomalagi ena yakavi nikua na vosa oqo niu sa vunautaka i ke. Tukuna na Kalou, lai vunautaka i Burebasaga na itukutuku oqo ena yakavi nikua. Lako, kua ni rere, tukuna e matadra na marama bale rau tu i Dreketi. Tukuna vua na turaga, na Ratu na Vunivalu. Tukuna vei iratou na mataqali na itukutuku oqo. Me bula na vanua oqo. Ia, me ra cuva ka ra masu mai vei au. Au na vakabula na vanua oqo. Tukuna vei iratou, baleta oqo noqu vosa ni yalayala. Ena dina, sega ni dua ena kauta tani. Na vosa ni yalayala oqo, kevaka dou vinakata me bula nomudou vanua, au sureti kemudou, dou lako mai vei Jisu. Rairai dou sa lotu tiko na soqosoqo lotu. Dou sa lewena. Bogi nikua, me vakadinadinataka tale o vuravura, o lomalagi, dou sa via lesu tale vua na Kalou. Sa batabata mai na ilakolako ni sara balavu. Dou lako mai. Na Kalou e raica tiko mai na bogi nikua. Na Kalou. Sureti kemudou na turaga. Nomudou bogi na bogi nikua. Sureti iratou na turaga mai Bau. Sega ni dua e vo, turaga kece, tekiduru i liu qo. Era lako mai me ra cuva vei Jisu. Turaga kece mai Bau, yanuyanu, o ira na marama bale mai. Era lako kece mai. Dua na bogi special mai Bau, me ra lako mai ena mata ni Kalou. Oti sa rawa na veibuli ni ra sa yalovata ena mata ni Kalou. Dou lako mai, dou lako mai. Koya ga e kila ni tu vua na itutu qo, Ratu na Adi, lako mai. Lako mai na yaca i Jisu. Lako mai. Lako mai. Lako mai. Lako mai. Lako mai na yaca i Jisu. Lako mai na yaca i Jisu. Sureti kemudou na bogi nikua. Kena loma ni rara e tu qo. Vakasausau vua na Kalou. Vakasausau. Vakasausau tiko vua na Kalou. Lako mai na yaca i Jisu ena bogi edaidai. Dolava na yalomu, dolava na yalomu. E kila tiko na Kalou na bogi nikua. Da vakavouya ga, vakavouya ga. Na ka era sa cakava o ira na qase era sa liu vei keda. Na turaga bale na Roko Tui Dreketi era sa liu ena 1838. Dolava na yalomudou, ka kaya na bogi nikua. Ni lako mai ki na noqu vanua. Ni sa vinaka vei au. Ni lako mai. Ni lako mai. Ni lako mai. Lako mai. Lako mai. Noda Kalou e raici keda tiko na bogi nikua. Na yalo oqori e nona na Kalou. E kila vinaka tiko o koya na cava tu ena yalomu, au sega ni kila. E kila ga na Kalou. Wekaqu, eda sa kacivi ena gauna oqo meda vakabula na noda vanua. Ia na bula e tu vua na Kalou, ni da lako vua na Kalou. Noda lewa ena matau. Noda vakatulewa ena maqosa. Noda vakatulewa ena donu. Era na bula kina na kawatamata ni vanua oqo. Ena bula kina na kena qele na sautu, kena iqoliqoli ena katoa. Ena basika na bula cavuisausau, vuavuai, sautu. Ni da sa lako vua na Kalou, sa yalataka vei keda, au na vakabula na nomu vanua. Bogi nikua, au sa vakatusa, au sa vakatusa. Sa yaco na bula edaidai ena yakavi nikua. Ciqoma ena bogi nikua. Me nomu, me nomu. Me nomu ena bogi edaidai. Yaca i Jisu. Sega ni dua e cecere cake vei Jisu. Eda na qai cecere ga ni da sa vakabauti Jisu. cecere tiko ga o Jisu. Ni sa noqu iVakabula. Dolava na yalomu, kacivi Jisu ena bogi nikua, Jisu. Jisu. Nodatou vanua. Na rarama. Ni yaco mai ke o Jisu. Nodatou vanua. Sega na veivakatorocaketaki. Sega ni dua tale ka. A rarama na nodatou vanua oqo. Baleta ni a yaco mai ke Jisu na vosa ni Kalou. Jisu. Lomalagi sa wanonovi kedatou na bogi nikua. Jisu, Jisu. Jisu. Ciqoma me nomu ena bogi nikua. Gole tani mai na nomu ivalavala ca. Gole vua na Kalou. Sa masu mada, sa masu mada, sa masu mada. Kaci tale Jisu, Jisu, Jisu. Vinaka Jisu. Vinaka Jisu, na yakavi tale. Vinaka Jisu. Oh, vinaka Jisu. Vinaka na veilumuti ena bogi nikua. Io Jisu. Io. Ko ni sa noqu. Au sa nomuni. Cavuta tale vakadua, ko ni sa noqu. Ko ni sa noqu. Au nomuni. Vinaka, vinaka, vinaka. Na itokani o Josua. Josua. Nona veiliutaki. Sa lai yacova e dua na gauna. Sa raica kina ni sa malumalumu na kawatamata na Isireli. Ra sa dui caka nodra ga. Baleta sa lai wase nodra qele. Sa ra dui tutu, ra sa dui caka nodra, sa lai sema ki na vanua era sa tiko kina. Vei ira na Amoraiti, na nodra vanua. Sa raica o Josua sa malumalumu na kawatamata oqo. Kila na cava qai cakava o koya? Sa qai soqoni ira vata na qase. Me vaka sara ena bogi nikua. Nodra tu na marama bale na Roko Tui Dreketi. Me ra kaya, dou lako mai. Dou lako mai. Dou lako mai. Sa lako mada vua na Kalou. Sa qai vosa vei ira o koya. Sa qai talanoataka vei ira, raica, o keda qo da tu mai kea, Eparama, lako mai, da sa kila na kena italanoa. Lako tiko mai ya, me yacova sara ga na siga era sa tu kina. Ia, ni sa kila na ka e cakava vei kemuni na Kalou. Kemuni sa kila tale tu ga na ka e cakava na Kalou ena vanua oqo. Sa qai vaqo o Josua vei ira. Mo ni digidigi nikua. O cei na Kalou ni qarava? Na Kalou era qarava nomuni qase mai tai kadua? Se na Kalou era sa qarava ena vanua ni sa tiko kina oqo vei ira na Amoraiti? Koya cava ni sa na digitaka? Ni digidigi sara ga nikua. Ia, vei kemudou na turaga ni yavusa oqo, kemudou na lewe 11 oqo, 12. Au sa via kaya vei kemudou, kevaka o ni sa na mani digidigi o kemuni mo ni sa lako tani ena nodra kalou ira oqo, o yau kei na noqu vuvale keitou na qaravi Jiova ga. Isa, au nuitaka kemudou na turaga ni mataqali, dou na maroroya na bogi nikua me sa vou tale mada, keitou na qaravi Jiova ga. Sa sega tale ni dua dou na nuitaka me bula kina vanua. Dou sa rogoca na drug sa lako mai na nona kena itukutuku, sa lako tale mai nikua. Ka sa cakava tiko e Viti, au sa vakadeitaka tu e lomaqu baleta na veisereki ga e rawa ni cakava na Kalou ki na noda bula. Ia kemudou ga, dou maroroya, dou kacivi ena gauna oqo mo dou ia na cakacaka ni veivakabulai ena vanua oqo. Ia na bula e tu vei Jisu. Meda lako vei Jisu ena bogi nikua. O koya duadua ga ena rawa ni vakavouya tale na noda ilakolako. De sa mai lulutu beka eso na ka ni sa balavu mai na ilakolako vei kedatou na sa tiko oqo. Tou vakalesuya lesu tale ena bogi edaidai, tou vakavouya tale. Masu vata kei au. Kemuni saka na Kalou. Masu vata kei au. Kemuni saka na Kalou. Au sa rogoca na nomuni kaci. Au sa dolava na yaloqu, kau sa vakaiotaka niu sa rogoca na nomuni vosa Meu sa vakamalumalumutaki au. Meu masu. Meu gole yani vei kemuni. Ka lako tani mai na ivalavala ca. Vinaka vakalevu na nomuni na rogoci au. Vinaka vakalevu na nomuni bokoca na noqu ivalavala ca. Vinaka vakalevu na nomuni na vakabula na noqu vanua. Ia na bogi edaidai, au sa tu kina e matamuni ena vuku ni noqu vanua. Meu kaya e matamuni ka yalataka ena nomuni serau, o yau kei na noqu vuvale, keitou na qaravi Jiova ga. Emeni. Kemuni saka na Kalou, ni sa rogoca na voqa ni nodratou yalayala ena bogi nikua. Keimami sa vakabauta ni oni sa na vakabula na vanua oqo. Na tatadra, na raivotu, na tuvatuva ka kemuni oni a yalataka vei Josua, o na kalougata, o na tamata yaco. Sa na kalougata na vanua oqo, na ka era na nanuma sa na yaco. Ni ko ni sa na rogoca na nodratou vosa ni yalayala ena bogi nikua. Ena sautu na vanua, kena qele na vuavuai. Ena katoa na iqoliqoli. Tadola na katuba ni veivakatorocaketaki kei na vuli. Sogoti na mata ni katuba kece ga e curuma tiko mai na vu ni ca ena vanua oqo. O ni sa na vakatawa. Ia o ni sa na dolava na veimata ni katuba lelevu. Ni caramaka na sala. Mera sa raica sara ga na kena dina, mera tauca na veta ni vuata, era kania na vuana. O ni sa yalataka vei ira era vakarorogo, era talairawarawa ena nomuni vosa, era tauca na veta ni vuata, era kania na vuana. Au sa masulaka na itiotio vakaturaga ena bogi nikua. Na marama bale na Roko Tui Dreketi. Ratou na turaga ni mataqali. Eratou sa tu e matamuni. Turaga ni veitokatoka. Sa tataunaki vei kemuni ena yakavi nikua na nodratou bula. O Turaga, ni qai maroroya e ligamuni. Me ratou sa vakavoui tale edaidai. Ke dua me ratou sa qarava, o kemuni ga. Ni vosota na nodratou cakacala, ke ratou sa mai vuki tani vakalailai. Edaidai ratou sa gole tale mai vei kemuni. Ni ciqomi iratou na Kalou. Au masu na veivakalougatataki, na kena veiyadrau sa na sobu ena vanua oqo. Na kena sega ni yali na kena isau ena nodra ivotavota ena gauna ni nodra veiliutaki. Me tubu tale i ke e dua na gauna vinaka, ia me laurai ga i ke na gauna vinaka i Jiova. Kemuni saka na Kalou, na veilumuti ni Yalomuni na Yalo Tabu, me ratou lumuti vou tale mada kina ena bogi nikua. Ke dua me ratou sa na tutaka, me ratou tutaka na veivakatorocaketaki ni kena cakacakataki na nomuni matanitu ena vanua oqo. Me ra maroroya tale na nomuni lotu, me vaka era maroroya na gone turaga bale Roko Tui Dreketi ena imatai ni gauna. Me ratou sa tara tale, me ratou rawata na kena yalo, me ratou rawata na kena kaukauwa, rawata na kena iyau me cakacakataki kina lomamuni ena vanua oqo. Me qai tababokoci sara na ca, me tubu ka vuavuai na gauna vinaka ena vanua oqo. Ni rokovi ka dokai kina na Kalou. Me ratou vakila ni ratou sa lumuti ena ilumu ni Yalomuni na Yalo Tabu. Ratou vakila tale ga na dra i Jisu Karisito sa vakasavasavataka na nodratou bula. Sa savasava. Me ratou lesu edaidai, ratou sa lesu ena nomuni veivakalougatataki ena yaca i Jisu, neimami Turaga ka iVakabula. Emeni. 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 Lululu mada ga vei koya Josamu. Lululu. Veivakalougatataki. Vinaka saka vakalevu na gone marama bale na Roko Tui Dreketi. Vinaka saka vakalevu na gone turaga na Vunivalu. Vinaka saka vakalevu kemudou na turaga ni mataqali. Vinaka vakalevu na lako mai na mata ni Kalou. E raici kedatou tiko mai na Kalou. Au vakabauta ni sa na sobu na kena veivakalougatataki ena nodatou vanua. Dou lesu na vakacegu. Dou lesu na nona veivakalougatataki ena bogi nikua. Emeni. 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 Lululu, lululu wavoki ena bogi edaidai. Da vakasausau mada, da vakasausau mada. Gauna talei, gauna talei.